Habis Udah. Ini siapa, Bang? Bisik dari kampung orang. Saya, Bang. Lah, siapa? Saya orang. Orang. Eh, Bang. Kalau masuk di kampung orang itu kudu permisi dulu. Iya, udah permisi. Kudu permisi. Ada sopan santunnya ya. Ada sopan santun, akhlak pakai, ada pakai. Kalau begitu jawab dulu, Bang, salam saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serundeng, Bang, kacang tanah. Serundeng, Bang, ibu kemiri. Randang rendeng pada mau kemana? Abang makin nanya, landang rendeng, Bang, pada mau kemari. Mau pada kemari. Bang, kalau serundeng bumbu kemiri, ambil galah buat metik duku. Apa metik? Lantaran saudara pada mau kemari. Betul. Tolong duduk di bangku, kita hormati. Alhamdulillah. Kita dihormati. Nah, kudu. Kata abang ambil galah buat metik duku. Benar. Jangan lupa, Bang, makan dukunya sambil dukunya. Akur. Kata abang saya suruh duduk di bangku. Saya lihat di depan ini kagak ada bangkunya. Otak mata lu tuh banyak bener. Dengerin. Di Ah. depan. Depan. Kalau di depan udah ada. Depor aja dah. Kagak jadi duduk urusannya. Kalau di dalam emang ada bangku, di sini gimana ya? Kalau gitu, Bang, kalau abang jalan di berbatuan naik perahu, Bang, berkayu papan. Ya. Kalau abang ada maksud dan tujuan, saya pengen tahu dulu tujuan abang. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuan saya datang kemari sama rombongan. Lah, kudu. Bang, kapal berlayar menuju Lampung, sampai di Lampung memetik bintang. Jauh amat. Nah, ini tuan raja saya berkeliling kampung. Terus? Tapi kembang desa sini yang dia cinta. Lantaran kembang desa. Tuh. Bang, agak laku sono. Bukan kagak laku. Apa? Emang dapat jodohnya di mari. Itu. Nah, emang Kembang desa yang mana dulu tanya? kembang desa yang ada di dalam. Namanya? Dia punya nama ya. Iya. Jadi kudu Tanya dulu. tanya dulu. Nggak ngeri salah alamat palsu. Oh, Ayo gitu. ting. Ayo ting. Tanya. Tanya sama nganten. Tanya dulu. Nganten mau nikah sih ribet tanya. Iya, benar juga ya. Ya benar. Yang mau nikah sih bukan gua. Iya, tanya, cepet. Nama ngantennya siapa? Udah patriotik. Tuh, dengar kagak? Agak denger. Belok mudeng. Dengerin baik-baik. Iya. Nih, sekali lagi ada ulangan lagi nih. Iya. Pelan-pelan aja, Bang. Prilda Patriati. Tuh, benar. Bener, Pak. Benar, udah masuk. Nama taruh. Sini dulu aja. Yang namanya Prilda banyak. Tanya bawa gue siapa? Masa lupa sama calon mertua? Oh gitu. Iya. Tanya dulu. Tanya nama bapaknya. Nah, bapaknya punya bapak dia. Iya. Nama bapaknya, Bang, takut salah alamat katanya. Ya. Suryadi Icung. Oh, benar. Pak Suryadi bener. Ayo masuk. Taruh dulu. Masih ntar dulu aja ya. Kagak salah abang beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi saya ke Bang Desa udah ada punya. Nah, ini tuan haji saya gimana? Pulang aja. Nih biar anak buah saya yang ngurusin. Tuh. Lah, main terusin aja. Bang, truk kuburan Cina, kuburan Islam, tuan haji saya yang ngajiin. Terus, Kata abang tuh di dalam kembang desa. Orang ah. Tetep, Bang, nih hari tuan haji saya yang bakal jadiin. Nekat. Mau nekat, Bang. Mau masuk? Mau masuk. Kalau abang bisa teh orang tiga tusuk makanan di pinggir rawa, Bang. Iya. Kalau abang mau rombongan pada mau masuk, ketuk dulu sini saya punya jawara. Oh, suruh jatuhin jawara. Kata abang makan sate di pinggir rawa. Iya. Kapan di rawa banyak tonggol? Ah, gitu. Abang punya jawara? Tuh orang ah. Nah, saya juga punya ini si jago. Yang suaranya oh. Itu mah ayam jago. Salah. Itu mah ayam jago. Ayam jago itu mah ya. Coba lihat di jejer enggak? Oh, kagak, Bang. Orang ini, Bang. Orang. Ya banyak sih. Ya ayam ontak. Bang, di atas gonggong, di bawah gonggong, ada gonggong mati di sebelah kanan. Bang, jago bukan sembarang jago. Ini jago udah terkenal. Jago udah terkenal. Udah terkenal. Artis. Artis. Papan. Papan. Papan atas. Bukan. Papan penjurusan ini atau lecek? Buset, juga kotor. Kata abang gonggong mati di sungai kanal. Ya. Ayo buang, Bang, di kali kerukut. Ya. Biar kata tuh jago udah terkenal, tetep jawara saya nggak bakalan takut. Oh, kagak takut. Kagak bakalan takut. Kagak takut. Kagak. Makan. Mau. Belum ada. Belum sarapan. Untung kita udah makan. Bang, perkara di atas gonggong, di bawah gonggong, ada gonggong itu di jalan abang matiin. Ya. Situ jago, nih ketemu jago, dah pada berantem buat nyebutin. Oh, ya baik, Bang, kalau gitu. Ari-ari orang hitam boleh tanam di depan permen. Terus? Ari jawara kita boleh pada Jadi. Boleh tonton, Bang, rame-rame. Akur. Turunin. Turunin. Turun. Ilah ribet ngeri itu jagoan. Garang, banyakan garangnya. Bang, Ya. nyari bunglon di peta. Terus? Peta di pohon gitu. Iya. Kalau abang-abang punya mata, nih liatin gua punya bang gitu. Tadi dulu. Jurus bang gitu. Sejak kapan latihan sama Kirain ayam kamu. Punya yang gitu. Karungan. Oh, jawara. Jangan ditanya. Jawara. Nangka. Bisa dagang. Mana kau nangka tadi? Dagang gua. Saya nurunin jurus. Ya, keluarin. Halo, Bang. Ya. Ini dia yang buka jurus. Ya. Lah, buka hati. Buka hati. Yang di dalam. Loh, gua detek aja. Buset, buka hati. Buka hati. Butet. Keluarin, Bang. Eh, tuh. Cukup. Saya ontek. Gitu doang. Udah kayak orang gila. Iya. Nah. Bang, yang mana lagi, Bang? Eh, Bang, kenal ini namanya Bahri, orang aja tempat yang tuli. Ini jelek lu. Mesti dia nggak cari kalau ada pantangan buat dia lari. Kagak lari. Kagak lari. Kagak lari. Kagak. Rame. Jadi aku gua. Bisa lari ya. Bang, Woi. ini Jawara ganteng banget. Guys, jangan. Eh, Bang, naruh barang jangan sampai hilang. Bungkus kado isinya kurma. Banyak perawan bilang kau gak ganteng kayak di rumah. Aduh, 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 aduh. Ganteng dari Lewata. Gua bingung dari mana ngeliatnya. Dari lapak semut. Tuh, yakin. Ketahuan banget. Ketahuan banget tau bohongnya. Eh, Bang. Woi. Untung pokoknya malam. Bos, ngapain? Saya titip gelantungan. Ya. Dia ngaku-ngaku bintang film. Wah. Saya tukang bangunan. Pakai dibongkar. Balas. Katanya di Roma, aku tukang bangunan. Tuh, dengerin. Orang kaya kulitnya bersih sih. Lu ngira gua kayak tukang bangunan, tapi mak gua mirip Dewi Persik. Bocor. Halo, halo yang mana? Masih muda itu mah. Iya. Kalau itu gua mau. Jangan tanya. Woi, Baju utang sih. woi, ayo. Iya. Noting aja di pinggir kali. Oh, siapa? Kali ini kayaknya banyak basa-basi. Iya. Kita lihat siapa yang bakal mati. Jadi, Oh, saya boleh, Bang. buktiin Bang siapa yang bakal mati. Bang sih, kuncinya aja di pinggir kali. Iya. Maju, Bang, kalau berani. Tuh, dengerin. Berani, Bang. Eh, musik. Tuh. Eh. Wah. Tuh. Manten, lu aja yang berantem. Wah. Salah tempat. Lawan jatuhin, udah ganti masuk. Ayo masuk ya, masuk. Kalau buset. Ini dorong apa kalah? Eh, kan saya di sini nyanyi doang, Bang. Ini alas ini ganggut. Banyak yang ngaku di Roma sih lu. Eh, tarik lo, Bang. Ntar dulu lagi ya. Abangnya turun. Ada lagi. Nih, Eh, Bang, dengerin punya pantun. tuh dengerin. Bang, jalan-jalan ke peti rawa, jangan lupa membawa panci. Eh, kalau emang abang masih sayang sama nyawa, mendingan pulang kita keluarin sama banci. Masa Allah, bukan lu udah tobat? Kangot kali. Iya kangot. Bang, ibarat baju paling basah. Iya, terus. Basah aja udah jadi bubur. Lah, serah. Ini korban tanah. Emang apa? Gua bakal mundur. Kagak bakal mundur. Lu lihat. Susah Iya. mundur, lu lihat rame oh. Foto kopi. Benar. Eh, Bang, taruh kentang di atas pikul. Lu nantang gua pukul. Eh, Bang, beli kentang sepikul. Terus? Dia sampai kaget. Abang nantang, pukul. Pukul. Gua tangan sambil joget. Dah. Apa joget? Hei! Lu ngapain? Ngecor gitu. Lu kayak gak sapu-sapu. Iya kayak gak sapu-sapu. Ini. Eh. Dah, tuh. Eh. Eh. Atuh. Awas, tuh, tahu. Enak aja masuk aja lu. Salah tempat lu. Hah? Lagi, Bang. Jangan kasih masuk. Tuh, enak. Tambahin. Ntar tambahin udah ngoceh mulu. Suruh belajar lagi pulang. Lu kalau latihan akan benar-benar, gue suruh ngambil kaki aja susah banget ya. Ambil kakinya. Lu ambil kalau bisa bang. Macem-macem kalau jawara sini. Tuh. Tuh. Udah bisa. Bisa gede doang. Tuh, abang kamu kan. Bang, kalau hitam katakan hitam. Kalau putih gue punya Pak Haji. Terus apa? Kalau emang abang ngajakin saya berantem. Lah, ayo. Ayo kita berantem bang, kalau bareng Haji. Lebaran haji. Lama. Iya. Abang nggak sholat itu bang. Karena sholat gue udah sering, tapi gue belum pernah nyolatin lu. Orang masih hidup mau disolatin. Kalau kayak gitu ada timpalannya bang. Apaan? Aki-aki bawa pikulan, anak kotok di mana lu? Terus. Kalau jatuh jangan malu. Jadi buktiin bang siapa yang bakalan jatuh. Siapa lu punya nama? Nama gua. Iya, biasa dipanggil Selepet bang. Selepet yang Beda bang. Itu masuk petan. Selepet bang. Lu Selepet? Iya. Lu jago bang. Kenalin gua jawara kamu mari. Lu jawara? Lah emang? Jawara juga modelnya. Iya. Putih. Kenalin. Nama gua Kodel. Tuh. Tuh. Oh masuk lagi, Bukan tempat lu. Bukan tempat lu. Lanjut, masuk masuk. Nih pengantin. Awas pengantin turun. Turun turun pengantin. Tuh. Turun, suruh turun pengantin. Pengantin suruh turun. Gue tanya lu udah makan? Tapi katanya udah. Lawan. Lawan lagi. Nah, masih ada duitnya. Agak tanggung dalam pengen mah. Tuh, Iya, kalau udah pak. tuh. Kurang aja orangnya. Orangnya. Ya. Ya, bintangnya otek ntar tambahin lagi. Iya. Tuh, tambahin dulu. Udah. Golok. Gua kasih golok. Kau pakai genggaman, kasih genggamannya. Bang, abang pakai golok. Bang. Tapi gede gua. Pakai Kang bangke kali ya. Pakai nanya. Dia mau masak nasi. Bang, ini ciri khas kampung sini bang. Oh. Ini kukusan. Ini dandangnya. Ini dangdang. Ini dandang. Iya. Ini kukusan. Terus Masak nasi apa? iya, belum madang kali. Pantun. Bang, makan sate harus 3 tusuk. Ada angin ribut di kota Padang. Kalau emang abang sama rombongan nekat mau pada masuk, rebut dulu nih saya punya dandang. Oh, jadi kudu ngerebut dangdang, Bang. Oh, ngerebut dangdang. Ada simbolnya. Sekarang ambil dangdang mah kecil, Bang. Terus. Punya golok, itu golok. Bang golok lu ngeliat apaan? Lama kayak punya. Buset, belum mandi kali. Coba lihat. Pantes tuh bang, kali-kali. Iya sama kecilnya. Bener. Lu kalau ngomong yang sebelah aku, Bang. Ini golok bukan sembarang golok. Terus. Ini golok dari Cibatu, dibikin bulan mulut tanggal 1. Iya. Kalau ngomong yang sebelah aku, gua getok, gue getok satu persatu. Tuh, jagain tuh gigi. Awas lontong. Buset. Jagain tuh gigi. Ayo. Hati-hati tuh batu. Ayo lagi. Ambil. Golok gua itu. Buruan, ambil. Ayo. Udah pulang aja. Pulang, udah ambil. Pulang, dari tadi buat pulang. Lagi dah. Sanggup masih? Coba. Lu rebut lagi tuh. Ambil lagi golok gua. Mau golok mana tuh? Susah. Pengan. Sampai suruh turun. Ah, gimana sih lu urusan? 1 menit lagi pak. Tenang, tunggu. Gua bagi nih. 1 menit lagi. Gua bagi. Lu ikutin. Gua kasih mantra biar lu kuat. Oh iya, Biar lu bisa ngambil untuk bungkar. Kurang, betul betul. Nah, Di atas hitam di bawah hitam. Di atas hitam di bawah hitam. terus Muka lu hitam belum ganteng. Muka lu hitam belum ganteng. Muka lu hitam. Muka lu. Itu kurang ganteng. Tuh. Tuh. Dapat kan? Tuh. Gua lupa temen gua. Untung kita dapat. Iya. Lu kita kajian dulu ternyata. Bang, gimana bang? Ini udah dapet nih bang. Bener bang. Eh, kagak salah bang nih. Jago-jago emang bener. Eh, tapi bang, Ya. jadi gini bang, orang Betawi, orang tua dulu bilang kalau anak Betawi itu kudu pintar ngaji atau main pukul. Saya minta simbol aja dah, baca surah Al-Fatihah. Siapa kek? Baca Al-Fatihah. Iya, Bisa bang. bisa. Bisa. Coba wakilin dah. Oke. Baca Al-Fatihah. Benar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Iya. Oh, udah bang, udah diturutin semuanya. Benar. Masuk bang. Eh kalau gue neo bang, mendingan di sate lagi bang, orang tiga tusuk. Iya. Eh siapa di sate orang tutik. Iya. Eh abang mau rombongan boleh pada masuk. Ayo terima dengan senang hati. Alhamdulillah. Eh nggak pakai dari tadi aja disuruh masuk ke rombongan. Jadi begini bang, ini adalah salah satu seni budaya Betawi yang kudu kita tradisiin. Iya. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang kapan lagi? Eh bang, ke Jagorawi jalan masih lurus. Iya. Terus bangga mau dibawa pulang. Iya. Eh abang tahu ada Betawi banyak punya jurus. Betul. Eh mari kita jaga bagian dalam jangan sampai hilang. Ada timbalan saudara. Ada timbalannya. Eh bang, kalian sekarang udah kagak ada limbah. Emang apa? Banyak goyang hampir pada musnah. Sehat goyang. Ini zaman boleh berubah. Emang benar? Tapi seni budaya jangan sampai berubah. Akur. Eh kalau begitu ahlan wa sahlan sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.